Sirsir nuan hanami Tuhan manangihon Ham bani panorang on, marhitei hata-Mu, ase marhorja ma kuasa ni Tonduy-Mu, laho mambere torang ni uhur pikiran hubannami haganupan na martubuan, ase boi hanami memahami tentang harosuh ni uhur-Mu, pambahenan-Mu, hata-Mu ibagas goluhnami. Janah dong bani hata-Mu in hanami homa manggoluh. Hanya holong atei-Mu Tuhan, marsahap ma Ham. Domma sirsir hanami manangihon Ham ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Shalom ma banta ganupan. Shalom. Hata ni Naibata ambilan banta, ai ma na tarsurat bani Markus bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 11. Markus bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 11. Dear basa hita secara responsorial. Markus bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 11. Nini sonon. Pasal kuasa ni Tuhan Jesus manasap dosa. Mulak pasti Ia hu huta Kapernaum, ai ma piga-piga ari i pudi ni ai, jadi tarbogei ma na dob i rumah Ia. Jadi martumpu ma hubani, pala seng siap be i lobei ni laba ai, gabe iambilankon ma bani sidea hata ai. Dob ai roh ma halak mamboan na oyangan hu Bani, opat halak do na mangusungsi. Tapi halani seng boi idohori sidea Ia, halani na mabuei ai, ibuat sidea ma tayub i bagou ni ianan ai. Jadi itangkat ma hujai hudongan ni balabai na oyangan ai. Mangidah haporsayaon ni sidea ai, Jesus nini ma dompak na oyangan ai: Ambia, domma sasap dosamu. Tapi dong lobei bahul hujai sipotong-sipotong, mangkatahon ibagas uhurni: Mase sonai parsahap ni halak on? Manrisai do Ia. Ise boi manasap dosa sobali Naibata tumang? Jadi ibotoh Jesus ma ibagas uhurni, na sonai pingkiran ni sidea ibagas, gabe nini ma dompak sidea: Mase sonai pingkiran ni uhur nasiam? Na ija do murahan hatahonon bani na oyangan on: Domma sasap dosamu, atap na hatahon: Jongjong ma ho, boan ma podomanmu, mardalan ma ho? Tapi ase ibotoh nasiam ma na markuasa do Anak ni Manusia in i tanoh on manasap dosa, nini ma dompak na oyangan ai: Huhatahon ma bam, jongjong ma ho, boan ma podomanmu, anjaha mulak ma hu rumahmu. Age basa hita 12, riap hita mambasa. Jadi marjongjong ma ia, ibuat ma podomanni, anjaha laho hu rumahni. Inoi haganup sidea, pala lohei sidea haganup, ipuji sidea ma Naibata, nini ma: Lape ongga idahanami na songon in. Ai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tema pakon tujuan ni ambilanta on: Hai anakku, dosamu sudah diampuni. Tujuanni agar Bapa mau mengakui bahwa hanya Tuhan Yesus saja yang mampu manasap dosa ni hita on. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, mamungkah mangidangi Tuhan Jesus, buei do tanda-tanda halongangan na binahen ni Jesus bani pangidangion. Bahat do homani na ipamalum humbani parnaboritan. Adong do homani na ipagoluh humbani hamatei. Adong do homani na ipaluah humbani bage-bage ni horja ni setan. Adong do homani ipaminoh ombak ni danau bani panorang ai. Artini bahat tumang do na hinorjahon ni Tuhan Jesus na lape ongga masa ididah sidea sadokah nari on. Pamalumkon pe anggo malum hubani dokter, ai pe proses do ai. Tapi anggo bani Tuhan Jesus bani panorang ai, songon na mapitung ai, ijuringi tanoh, ipamalkot ai, ideuskon hubani panonggorni ai, isuruh maridi, marsuhap hubani sada bah, malum. Nah, baru dong homani naboritan na hona dia, mereka merasa bahwasanya itu adalah pekerjaan kuasa ni Mesias ai. Lang adong na boi ihorjahon ni ia, tapi ise pe anggo lang marhiteihon ni Mesias ia. Ai ma pangarusion pakon pemahaman ni buei halak. Halani ai haganupan, lang na botoh homani atap na halani memang sihol malum do, atap sihol mangidah-idah do, atap memang karena memang imannya mereka datang berbondong-bondong. Tapi anggo idah hita, bahat tumang na roh bani panorang ai hu rumah ni Jesus. Dobkonsi adong na ipamalum Tuhan Jesus sebelum ni teks ni ambilanta on, na boritan na gadamon. Halani ai sihol do sidea manangar Tuhan Jesus marsahap marhiteihon ni na padaskon hata ni Tuhan. Janah ijia das sidea i rumah ni Tuhan Jesus, domma pala martumpu buei tumang jolma i lobei ni rumahni ai. Lang hasiatan be rumahni ai, bahkan i lobei ni labahni pe domma gok tumang bani panorang ai. Anjaha ai ma ipake Tuhan Jesus kesempatan laho padaskon Ambilan na Madear. Halani aha? Lang dokah Tuhan Jesus mangidangi tongah-tongah ni dunia on. Anggo idah hita, Jesus rap pakon susianni sekitar 3 tahun do hasap. Artini kesempatan na tongkin ai tumang ipergunahon Jesus do bani ganup panorang ia padaskon hata ni Tuhan. Ganup panorang laho marambilan, ganup panorang laho padaskon hata hasintongan na humbani Bapa in. Ase haganupan halak mangarusi pakon memahami dan hidup di dalam kebenaran firman Allah. Horja na gampang ai da. Tapi artini berjuang do sidea anjaha lang putus asa sidea dengan mencari banyak cara ase manjumpa pakon Tuhan Jesus. Halani lang haganup kesempatan boi homani laho mandarani hamalumon ai. Tapi ada kesempatan menurut sidea bani panorang ai manjumpa pakon Tuhan Jesus, ija ma na iumpayahon. Sonang ase boi das sidea hujai. Tapi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, ijon ma idah hita luar biasanya iman ni halak na opat ai, kan ai. Iman ni halak na opat ai. Anjaha naha tindakan pakon cara ni sidea luar biasa do ai. Mase idah hita ijon, sidea melayani, dengan kepedulian sidea bani halak na wayangan ai, baru dobkonsi ai dengan diperlukannya kerelaan hati, diperlukannya kesembuhan, mereka rela manandu ai, anjaha rela manangkit suatu kepedulian humbanta. Itu tuh suatu perhatian, tindakan, pambahenan ibagas goluhta. Anggo husungkun sonon humbani nasiam. Anggo kira-kira boritan ma na i rumah atap ise pe ai. Naha do tindakanta laho mampayahon secepat dan seperduli mungkin hubani sidea. Atap na lang diatei do hubani hita kan ai. Halani anggo bapa ge hinan anggo songon maborit do tong, pangkani ma tambar. Adong do tambar ija lagi pangan, sae, laho ia. Karena banyak persoalan dan pergumulan ketika ada orang sakit. Seberapa peduli Bapak, seberapa peduli kita, laho mangidah kesulitan-kesulitan orang di sekitar kita. Seberapa peduli kita pada persoalan hatinya, pada persoalan jiwanya, pada persoalan tubuhnya, pada persoalan na dong na jumpahon ni orang-orang di sekitarta. Anggo pilihan tahun bagi kita, adong do program, anggo dong na marjunggol orang tua ni i huta, ipaingkat ma hita tonggo, ibaen pangapoho, dan lain sebagainya. Apakah sebatas itu hansa? Ai kita hanya, na legan na boritan, na legan na adong pergumulan-pergumulan. Artinya kita, dengan keseriusan kita melakukan segala sesuatu untuk orang lain, itu bisa mengurangi dan melepaskan dia dari bebannya itu. Ai ma na jumpah hita bani teks ni ambilanta on. Dengan kepedulian ni siopat halak ai, sekaligus dengan iman mereka dan juga tekad mereka, mamboan sada halak na ibagas na lumpuh ai, justru mendapatkan buah yang luar biasa. Lang adong ipatandahon ijon sonaha iman ni halak na lumpuh ai. Tapi na ipatandahon Jesus bani panorang ai, begitu sesuatu menarik sekali pambahenan ni opat halak ai. Sampai rela sidea laho mambuka sada atap ai. Anjaha Itantang homa hu toru. Itu bukan persoalan gampang. Kerelaan hati mereka mengangkat saja ke tempat Yesus itu sebenarnya sudah banyak. Tapi kerelaan ni sidea untuk mengambil resiko juga bani panorang ai membuka atap ni rumah ai sangat luar biasa. Nah, ijon ma ididah hita, maka nihatahon Tuhan Jesus marhitei teks ni ambilanta on, nini, halani haporsayaon ni sidea, halani haporsayaon ni sidea na opat ai. Mangidah haporsayaon ni sidea na opat ai, ihatahon Tuhan Jesus ma, ambia, domma sasap dosa, nini hubani na oyangan. Dahulu kita ge luar biasa. Boi do halpon mas i tongah-tongah ni kehidupan. Ketika kita satu hati, satu jiwa, satu roh untuk menolong orang-orang tertentu di dalam pergumulan dan persoalannya, Tuhan lihat itu keseriusan ai, sehingga Tuhan menyelamatkan siapa yang menjadi kita tolong ini. Mangidah hita be iman ni sidea ai. Seberapa besar iman kita untuk orang lain? Seberapa besar iman kita untuk orang rumah kita? Niombah ai, pasangan hidup, pamilinta, keluarganta, saninanta, botouta pakon na legan. Seberapa besar kepedulian kita? Seberapa besar kasih kita dan juga keinginan kita untuk melepaskan mereka dari beban-beban mereka? Kan, Bu? Atap lang peduli hita bani na masa ai. Tapi ididah hita halak na opat ai, sebegitu peduli mereka bani haganupan penderitaan ni na oyangan ai. Anjaha ai do na mambuahkon hasil na binahen ni sidea ai, sehingga Jesus mangkatahon, sai ma salahni, sai ma dosani. Martuah ma halak na dob sinasap palanggaron ni, na dob niluput dosani. Kan ai do nihatahon kan, martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ketika Tuhan mengampuni, lang mengira kesalahan itu, maka berbahagialah orang yang sudah diampuni. Dan ternyata betul, kebahagiaan ni halak na oyangan ai adalah ketika dia sudah diampuni, tidak diperhitungkan dosanya. Ihatahon domma sasap dosani. Berarti naborit na dong ibagas ula ni na oyangan ai adalah dosa. Memang lang haganupan naborit halani dosa. Adong do hita. Roma ni Tuhan Jesus bani, roma murid ni Tuhan Jesus ai bani Jesus mangkatahon, halani dong na mapitung humbani partubuh ni nari, Tuhan, ai ise do na mardosa halani na mapitung on? Orang tuani do, umpungni do, atap ia do? Halani ia domma mulai tubuh ia lang marpangidah. Jesus mangkatahon, sedo salah ni orang tuani, sedo salah ni, anjaha sedo salah ni ompungni. Tapi Tuhan mau menyatakan kuasa-Nya bagi dia. Artini anggo bani na mapitung ai, humbani partubuhni, lang halani dosani ia ase pitung. Tapi anggo idah hita bani teks ni ambilanta on berbeda. Ia oyangan anjaha lumpuh adalah karena dosanya. Jadi dosanya itu ketika diampuni dosa, maka dia sembuh. Nah, itu. Ai do ase bani panorang ai ketika diampuni dosanya, anjaha ihatahon Tuhan, jongjong ma ho, boan ma podomanmu, anjaha mulak ma hu rumahmu, ia jongjong. Jadi ketika diampuni dosanya, jadi ihatahon jongjong, malum ma ia humbani naboritni ai. Bahat do naborit tongah-tongah ni goluhta i dunia on adalah karena dosa. Ketika Tuhan mengampuni kita dengan segala dosa-dosa kita, maka kita sembuh. On do homa na gabe tujuan ni teks ni ambilanta on hubanta, ija mangkatahon, ketika kita mengakui bahwasanya Tuhan manasap dosanta, Tuhan mengampuni kita, maka kita akan sembuh dari berbagai hal bani goluhta. Boi do partonduyonta kacau, boi do paruhuronta gelisah oleh karena dosa dan oleh karena perbuatan hasalahan yang lebih hebat. Ketika Tuhan mengampuni, maka hilanglah kegelisahan, hilanglah kekhawatiran, hilanglah juga takut. Mengalami bani panorangan. Nah, ganupan na hinarga. Segampang itu kah? Minta. Anjaha sonai do sungkun-sungkun na lewat bani sidea. Jesus. Hansi bilang iungkapkon ni ai tang ibagas uhur ni Debata, ai ise do manasap halak on. Ai boi gak ibana manasap dosa. Halak Debata do manasap dosa, dia tidak kesal siapa Yesus. Yesus, karena itulah yang sudah diutus Tuhan di tengah-tengah kita. Jadi on ma na binahen ni Debata bani dunia on. Na lang tararusi jolma, lang tarpahami hita pasal pambahenan Debata. Tapi ketika kita mengakui itu, di situlah kita dapatkan sesuatu kebahagiaan. Atap pe hatuahon songon i bani teks ni. Tapi hita ganupan, anggo bani panorang ai adong humbani halak sibotoh surat ai marsungkun-sungkun ibagas uhur, ibotoh Jesus ai. Karena apa? Karena Jesus adalah sibotoh uhur. Anggo ahu hubani nasiam lang hubotoh aha ibagas uhur nasiam. Bani panorang on apakah memang betul berdoa, bernyanyi, manangar hata ni Debata, atap beribadah, atap adong kegelisahan nasiam, seng harusi. Atap adong sipikirkon nasiam, atap adong na dob solot ibagas uhur nasiam, lang seng harusi. Tapi Jesus memahami setiap hati kita. Yesus memahami setiap pikiran kita. Yesus memahami setiap tindakan kita. Dia tahu siapa kita. Ai disi bani panorang ai tarsonggot na sahalak ai mangkatahon, ai ise gak on. Tapi Jesus marbalos, mase pala sonai pikiran nasiam? Ija do hurahan mangkatahon, jongjong ma ho, boan ma podomanmu, mulak ma ho, pakon domma sasap dosam. Artinya sama-sama gampang itu. Tapi Jesus mau mengatakan yang kedua itu, apa pun yang kulakukan, semuanya akan penyembuh bagi yang anu. Tapi mase seng pernah ihatahon Tuhan Jesus hubani sidea, hubani na oyangan ai, yang mau menyatakan bahwa karena dosa juga bisa sakit. Dan karena diampuni dosa, maka dia sembuh. Untuk menyatakan juga kepada kita, ada banyak karena dosa manusia sakit. Dan karena pengampunan Tuhan, maka kita akan mengalami kesembuhan. Sekaligus homani, markuasa do Tuhan Jesus Kristus Tuhanta in laho manasap dosa ni jolma. Mau sebesar apa pun dosa kita. Songon hata na mangkatahon ai, age pe girgir dosamu songon lopak do bahenonku ai. Age sabiru ni aha, sagirgir ni aha dosanta ai, boi do putih songon kapas bahenon ni Tuhan. Karena Dia yang berhak dan Dia punya otoritas untuk mengampuni hita bani haganupan pargoluhan. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Tentu, anggo ipardiatei hita mase sonai pikiran ni sidea bani panorang ai, songon bani halak sibotoh surat ai. Karena mereka datang ke situ bukan mau mendengarkan firman Tuhan, bukan mau mengenal Tuhan, tapi memang karena hanya melihat-lihat. Sekaligus do homani sidea sihol mangugati Tuhan Jesus. Kenapa ada orang yang melebihi kekuasaan ni, kekuatan ni halak Parisi bani panorang ai? Kenapa ada seseorang ini yang muncul? Ai ise do gak ni on? Dan memang anggo ipardiatei hita sampai ujung ni, ipake sidea do dalan-dalan na imarjalo ni Jesus laho manangkap Jesus. Ai ma horja ni sidea tadi. Tapi na pasti marhitei teks yang bilang on, ulang ragu hita bani kuasa ni Tuhan Jesus, Anak ni jolma in, mampu manasap dosanta. Kalau kita ada sesuatu dosa yang menggerogoti pikiran dan jiwa kita, ulang ragu kita, Jesus mampu menyembuhkan dan memulihkan kita dari dosa itu. Mau sebesar apa pun dosa kita, anggo ingati hita, dosa apa yang kita lakukan kepada setiap orang di sekitar kita, dosa apa yang kita lakukan terhadap diri kita, dosa apa yang kita lakukan terhadap orang banyak, dosa apa yang kita lakukan terhadap Tuhan. Ini sebanyak apa pun dosa yang kita lakukan, mampu do iampuni Jesus dengan tuntas oleh karena kuasa-Nya. On ma mambahen malas paruhuranta, sehingga kita bersukacita mandalani goluh on, halani goluhta iampuni Tuhan. Tuhan mamasu-masu hita ganupan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan bani hata-Mu na dob ondos hubanta. Biarlah hati kami boleh mempercayai Engkau, Tuhan, utuh, ase goluh nami Ia hapukangan sonang, bahagia, marmalas ni uhur, halani domma iampuni Ham hanami Bapa. Halani pitah Ham do na markuasa laho mangampuni haganupan tubuh nami humbani sagala parlaho pakon dosa-dosa na ihorjahon hanami sadokah hanami manggoluh. Halani ai tarima kasih Tuhan. Songon halak na huyangan ai ihatahon Ham, sai ma dosani, sasap ma haganupan. Adalah sesuatu kebahagiaan bani ketika kata itu muncul ibani, na paluahkon ia humbani parnaboritan. Dengan kata yang sama kami rindu, Tuhan, nyatakan di dalam kehidupan nami, sai ma dosamu, sasap ma haganupan. Ase mariah marolop-olop, marmegah-megah hanami, Tuhan, ibagas haganupan goluh nami. Holong ma ateimu, Tuhan. Ase pargogohi Ham ma hanami haganupan. Ase beriman songon na patari ibagas haganupan bage-bage na masa na dob pakotanan. Sehingga dengan iman kami ada banyak hal yang terjadi dalam kehidupan kami. Buah daripada iman yang kami lakukan dalam setiap kehidupan kami. Pasu-pasu Ham haganupan Bapa, Tuhan, supaya menjadi Bapa yang beriman, Bapa yang hidup di dalam berkat, memberkati di setiap langkah kehidupan di tengah-tengah keluarga ronsi pergumulan sehari-hari. Dengan demikian, sekitar nami pe tongon, Tuhan, merasakan begitu indahnya kebersamaan rap pakon Ham. Halani buah ni haganupan horja pakon pangidangion. Holong ma ateimu, Tuhan. Hubamu ma ipaondos hanami ganup keluarga nami. Ase Ham homa na mamasu-masu langkah ni goluh nami bei. Tuhan, lang marnabosan hanami manonggohon pandemi on. Kami satu hati satu jiwa memohonkan kepada-Mu. Kiranya Engkau berbelas kasihan, sebagaimana Engkau berbelas kasihan hubani na huyangan ai. Sonai ma Ham, Tuhan, mangurupi hanami, paluahkon hanami humbani haganupan virus corona. Holong ma ateimu, Tuhan, bani haganupan